Þetta er þáttur frumkvöðlar og ég heiti Elnora og í kvöld erum við stödd hérna í Cool Design þá Sigríði Einarsdóttur. Takk fyrir að bjóða okkur. Velkomin. Og við byrjum að þessari klassísku spurningu. Hver þinn bakgrunnur? Já, ég sem sagt Sigrún Einarsdóttir og minn bakgrunnur að ég grafískur hönnuður, menntuð frá Parsons School of Design í París, útskrifast 1987. Og ég vann við það í 20 ár og þá langaði mig til þess að breyta til. Og hérna, þetta mjög fjölbreyttur bakgrunnur svona grafiskönnun. En mér langaði að prúfa það að taka hlut úr tvívíð yfir í þrívítt. Þannig árið 2007, á hérna merkis árið 2007, þá fór ég nú að hugsa mér til hreyfings og tók þá ákvörðinu upp að 2008 að skrá mig innskólan í Hafnarfirði. Og læra þar að gera alla hluti í þrívítt. Og ég fór í 3 ár í innskólan í Hafnarfirði til þess að mennta mig í vöruhönnun. Og þar lærði ég að smíða í málm og tré og plast. Þannig að alla prótótypur eru gerðar af mér og minnst að skipta mjög miklu máli. Þannig byrjaði það og svo í kjölfarið það bara hélt maður áfram. Já, og ertu hérna með vinnustofu hérna heima eða? Já, og svo hérna maður svo praktískur. Að nota fermetrana, þannig að ég með vinnustofu heima. Ég náttúrulega búin að vera með vinnustofu hérna heima í 16 ár af því að ég búin að vera frílans í allan þann tíma sem grafiskur hönnuður. Svo að það var nú svo sem engin breyting að byrja bara að drasla út með alla þessar hluti. En nú ertu að vinna í hvað málm og tré og plast. Það er ekkit svona eitt sem hefur heillað þig. Nei, og pappir líka, sko. Já, Nei, það sem heilla mig einmitt að blanda í saman. Mér finnst það mjög skemmtilegt og ég hef bara alla tíð verið þannig. Ég bara fyrir að prúfa og athuga, sko. Þannig, nei, mér finnst það skemmtilegt í hlutum og það heilla mig líka þegar ég sé einhverja hluti að sjá, já, þetta svona blanda, þetta úr plasti og tré og hvernig þetta sett saman og nei, þannig að mér finnst það einmitt gaman og það bara þarf heljar kunnáttu til þess að geta það sko, hittu náttúrulega einfaldara. Já, mitt. Því að efni bindast ekki, þú þarf sést að lím eða það alls konar hluti sem þarf að leysa og hérna, mér bara gaman að því. Já, en með svona tól og tæki til, hérna, ertu búin að fjármagna þetta alls sjálf? Nei, eða sko, þegar ég var í innskólanum, að þeir hluti sem ég með í dag í Cool Design, að þeir eru sprottnir úr þeim hugmyndum sem ég var að vinna með í innskólanum í Hafnarfirði. Og sá skóli sko, þetta frábær skóli, það svo flott verkstæði og góði kennarar og góð aðstæða. Þannig að þar var ég að smíða svona prótótypur og komið svo koppin. En síðan fer maður bara í viðkomandi íslenska smiðja, því mér finnst að skipta mjög miklu máli að reyna að nota Íslendinga sem starfskrafta, sko. Og þá fer maður bara og það sem við á, sko. Þannig eftir hverju efni sem þarf. En ekki það flestu hlutinni sem ég geri eru sko handgerðir. Annarkvort eru settir saman í höndunum eða bara algjörlega handgerðir. Þannig að þetta svona handgerð hönnun. Já. En hérna, Cool Design, er eitthvað svona hugmynd á bak við það? Já, Það er sko heljara hugmið, þetta var ekki bara út í loftið. Ég hérna, jólin fyrir 2 árum síðan, þá hérna, fekk ég ekki marga bækur þau jólin, þannig að ég ákvað að vera náttutónum í staðinn og pæla í nafninu á þessu fyrirtæki. Það var búin að taka ákvörðin á stofna fyrirtæki og gera þetta. Og tók náttúrulega, ég veit að alveg að það er ekki hægt að lifa af íslensku hönnun á Íslandi, svo að ég ákvað strax að finna nafn sem gengi vel í munni Íslendinga og útlendinga. Og bara pröfaði heilmikið aftur að bóka áfram hvað myndi henda þessum markhópi sem ég hafði huga, googlaði mjög mikið og sjá hvað kom upp og bara hafði það kósi að borða nóa konfekt og tjekka þess alltaf saman. Og svo var konfekti búið og nafnið var komið.
Já. Þannig að cool design var það, bæði það við segjum mjög oft cool. Við notum þetta mjög oft, þetta orð Íslendingar. Svo náttúrulega Ísland, cool. Já. Og tvenslasmóta, það bæði svalt og cool. Já. Þannig að mjög að þetta flott orð. En hvernig hefur þú fengið eitthvað styrki til þess að koma þér á staði eða hvernig hefur þú gengið? Hvað það eru tæplega tvö ár síðan og útskrifast? Já, svo. Já. Nei, nei, enga styrki. Bara andlegan styrk. Já, hefur þú sótt mín? Já, ég búin að sækja nokkuð oft og ég að vera að segja, ég hef orðið fyrir vonbrigði með það að fá ekki styrki af því að mér finnst það svona þegar maður að byrja. En þá þarf maður svolítið mikið á þess að halda. Já, en það margir hitunina, þannig að það bara hefur ekki gengið og maður þarf held ég að vera nokkuð bara klár í sem viðskiptafræðingur til þess að gera allar þess að kostnaðar og viðskipta áhaldinni sem þurfa að vera sem viðhengi eða fylgi skjöl. Og ég það ekki, ég sem þetta hönnur en ekki viðskiptafræðingur og það bara hefur ekki alveg gengið sem skildi. Nei. Þannig að til að það eru vörur sem ég með þurfa, það eru fjölbreyttar það þurfa allar sér umbúðir umbúðir eru mjög dýrar þannig ég mjög gjarnan og ég hef verið að sækja umbúðastyrki en það hefur bara ekki ég hef bara ekki verið nei, engin svona skýring sem að... nei, maður fær nú ekki neina skýring nei, það bara, að, bara já, að, já, því miður að reyndu aftur á ári já. En já það hefur ekki gengið þá En hérna, hvar hefur helst verið að selja vörunæðinar? Já, góð spurning. Hérðu, ég stopnaði þess að cooldesign.is af því að ég hafði alltaf hjá þetta eru vefsíðan. Og svo ég geti selt út fyrir Ísland. Og hérna, þannig að ég með hann að opna. Og svo hef ég verið svo lengi að brasa þetta með vörunar af því að þar þurfa að vera í umbúðum. Áður en að fara í verslanir Já. Og það sem ég nú bara eins og blessu litla gula hænan að gera allt það bara tekur þetta tíma svo að ég hef ekkit verið að fara mikið með þetta í verslanir Kraum hefur selt fyrir mig diskamáttur Errós alveg frá því ég gaf þar fyrst út Já. En svona þess fyrir utan að það verið að voru lítið en núna akkur að þessa dagana að þá ákvæði ég að þá stóru ákvæðum að ráða sölum Já Og hérna, nú er það að byrja að fara í verslanum með, og bjóða vöruna og vonandi að það veri, því verið tekið vel. Og hérna, þannig að, já, þannig að það bara að byrja núna. Já, en hvar læturðu framlega til dæmis diskamáttunar? Þær eru prentar í svansprent og það er hérna allt umhverju svansprentun og vottuð af svansmerkinu. Og ég legg mjög miklu áherslu á umhverfisvæni almennt séð. Ég svona cool design undir þessum formörki hæglætistefnunar, slow design. Já. Og þannig að svona í fáum orðum snýst svo stefnum að annarkvort hluturinn léttur í sér eða umhverfisvæni á einhvern hátt og það að vera léttur í sér náttúrulega lægra gjald í flutningum. Já. Það ég hæglætistefnu að þá sækjuru í hérna arfleiðina þannig að það sem ert upprunnin það er svona í nær umhverfi sem allt framleitt Já. Þannig að ég reyna, ég geri það sko ég það ekkert made in China Nei, ekki engi framleiðslu kína Nei, ekkert svoleiðis Þannig að já, þannig að þetta fyrir marga staði, það svansprent og svo hefur hérna blikk ás verið með, hjá, fyrir mig í hérna málmennum og sumt smíða ég alveg sjálf og gerir bara algjörlega hér niður í bílskúr og þú veist, svo bara nota maður ýmis og svo lætur maður setja þetta saman hér og þar, þannig að framleiðsluferli yfirleitt svona frekar flókið en ég hef líka eitt miklum tími að innfalda það þannig að reyna að gera það sem hagkvæmast þannig að verði sem hagkvæmast ekki síst fyrir sko viðskiptamanni því að mér langar mjög mikið að hafa íslenska vörur með íslenskum bakgrunni á hagstæða verði. Já. En hvar hefur þú komið þér á framfæri? Hefur þú verið á sýningum eða? Já, ég fór í fyrsta sinn hérna, ég sótti mig handverk og hönnun í fyrra og var þar í fyrsta sinn í nóvember sýningunni
og það var mjög gott og svo var ég núna í maí þá hélt handverk á hönnun í fyrsta sinn vorsýningu og ég tók líka þátt í henni og það var ofsalega gott að geta sýnt hlutin, tala við viðskiptavinina og útskýrt og svona og það bara eiginlega nauðsynlegt að fara á svoleið sýningar og ef eitthvað væri þá finnst mér að mætti vera fleiri af því að þetta bara eiginlega eini vettvangur hönnuða að selja og tala og segja allt koma sér á framfæri já. Og svona draumurinn væri að sjá þessa sýningu eins og þannig ráðusinu til dæmis í á hönnunamars já. Það væri alveg sko gráöflagt þannig að það kannski verður það næsta ári já. En hefur eitthvað farið erlendis? Nei, það háið mér sko ég get ekki farið, ég fór aðeins til New York núna í janúar og með vörur til þess að sýna og svona tala við fólk átti að bara allt svona frekar laust í reipana sem slíkt, bara svona heyra viðbrögð og þau voru mjög góð nema að amerikanar þeir bara segjast að sko umbúðir eru málið þú getur ekki komið með vöru í svona óprofessional umbúðum vegna þess að þá lítur þetta út sem handverkan ekki hönnun þannig að það skilur svona oft á milli krafts eða design já, svo þá kom ég aftur að þessum þröskuldi sko að, með umbúðirnar en maður alltaf að fara með það lengra En nú ætlum við að taka okkur auðlýsingarhlé og eftir auðlýsingar þá ætlum við að skoða úrvali hjá þér sem ekkert smá Já. Og auðlýsingarnum. Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausni frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sörukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ít svo annan takka, reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu, launin, verkbókhaldi, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður, eins og ég er þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé raunverðu svona einfald. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. Halló litir, slæður í mörgum litum, krónu 3600, mjúkalínur.is. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvölar og við erum stödd hérna í Cool Design hjá Sigrúnu Einarsdóttur og þú ætlar að sýna okkur nú hvað alla þína framleiðslu sem hérna á borðinu meðal annars, þannig fleira. Hérðu, og þá ekki bara að byrja á upphafinu, það var hérna sem ég myndist á áðan og það var þannig diskamóta Eros. Þetta kom út úr hérna samkeppni sem var haldin á vegum listasafnsins og fleiri með einhverjum erró tengdu. Þannig að þetta er diskamatta og hún á endurinni pappír og hún í forma málarapalettunar. Og svo þetta myndinans errós hérna Foodscape, það matarvíðátta sem hann gerði í New York 1964. Og þetta eru svona sex saman í búntu, skemmtileg tækifæri skjöf og hugsunni var svo einmitt að gleðja, mér finnst það voða gaman að hugsa um það aðeins að hafa lífi skemmtilegt og umhverfisvænt. Þannig að þau voru búin að nota þetta mörgu sinnum að þá bara skullar þessu í endurvinnslu tönnuna og svo eru líka gerði ég stíl við svona litlar glasamóttur og sumir hafa notað þetta reynda sem tækifærskort Já, sniðu Svo í beinu framhalda því að þá kannski sem grunni minn sem grafiskur hönnuður og þá er ég ákveðlega stolt af þessum hérna gripa því hérna finnst mér að svona saminast það að vera vöruhönnun og grafiskunnun Hérna typografist verk í rauninni Þessi orð, þetta eru öll þessi orð, þessi fallegu orð sem hann ætti að tileinka sér og hafi í huga. Þetta er orðin sem mjög gott að iðka í hjónabandi eða bara í góðum samskiptum. Og upprunulega var þetta hugsa sem samskiptaskál og þá náttúrulega til þess að bæta samskipti. Og þegar samskipti eru jákvæð að þá verður friðsæld, þannig að ég hef hérna orðin huga, ró og friðsæld. Sem afleiðingu af iðkun allra þessara orða.
Og hérna þetta er svona lítil skál inn í skál. Mm-hmm. Þannig að hugsunin er sko það er þetta hjartað. Veist, og það það sem ræður för og það bara svoleiðis í mm-hmm. við vitum öll sko en bara gleymum alls. Já. Og maður getur notað þetta fyrir nammi eða hvað sem maður vill eða ekki neitt bara eða eins og ég geri svona lítið kerti. Já, snýr. og svo gerði ég hana líka á hérna ensku. Já. Og hérna og þá var ég geti sagt að mjög miklu stolti að Yoko Ono hún þáði þessa skála gjöf þegar að John Lennon var hérna 70 og hún var að fagna hans ammali. Og hérna og var mjög ánægð af því að þetta náttúrulega svolítið anda þess. Já. Og þá heitir hún Peaceful Harmony á ensku. Mhm. Og þannig að þetta svona já, eins og sé, þetta svona ég mjög stolt af þessu af því að bæði það líka allir grafskjur hönnuð veit að það ekki bara einfalt að setja upp svona texta, það ekki þannig að maður setja í vörd og segja hérna fitt. Já. Veist, þetta tók mjög langan tíma já. Og þolinmæði hérna að setja þetta stað. Já. Svo af því að þetta að vera grafskjur hönnuð náttúrulega situr fast í mér og þá hef ég líka gaman teikna mm-hmm. en ég hef alltaf sagt ég kunni ekki að teikna okay. en ég hef mjög gaman svona að gera fígurur alls konar og miklum litum og þetta er barnaleikfang, þroskaleikfang sem heiti ég vinur þinn og vinurinn sem ég að tala hérna það hið meðfætta hugaflug sem við hefum öll mm-hmm. og fígururnar sem eru hérna á eru svona fígurulega fígurur, ég meina það er hundur með fjaður skott og þetta svona blanda belju eða einhverju öðru dýri og fugla með róur og, mm-hmm. og þetta er svona alls konar fuglar á sveimi mm-hmm. en það eru allir vinir sko og þetta er byggt á það svona trúna okkur álfa og huldufólk við erum mm-hmm. alltaf að tala með þessar sérkennilega verur og sjáendur lýsa þessu allan átt þetta eru bara mín túlkun á álfa verum og þetta er í rauninu svona lítið álfa dúkkuhús Þetta voru gott svona sem skúffuleikvang. Þetta svona löflétt, ja. Skellur þessu saman mm. og hverju leikfangi fylgir limmiðark mm. og þá geta börnin skreitt húsi sitt eins og þau vilja. Og svo svo gott að ég vildi láta gera sko limmiðina þannig að það rætt að taka það á og líma það á Já. Og taka af aftur aftur og rætt að kaupa fleiri limmið inn í. Og svo eru náttúrulega alvarnir sjö sem fylgja. Já. Með og þá getum að leika sig með þetta og krakkarnir hérna, jafnvel dregið í kringum og litað inn í mm-hmm. og gert það sínu eigin og það sem ég sem hugsa mín í þessu, þetta kemur bara frá mínum eigin bernsku minningum að dunda sér, það er ofsalega gaman að dunda sér, mm-hmm. en núna til næst þessi tölvuleikir eru æðislega flottir og brjálæslega flott grafikið en það er bara þessi grunn þörf að sitja og dunda og mm-hmm. þetta leikvang er gert til þess að ég er vinur þinn er hugaflugið og leiktu þér saman og þetta er ekki síst gaman sko að fyrir foreldra og börn að leika sér saman mm. að því að hérna einhvern veginn byrja með við okkur finnst eiginlega öllum gaman aðeins að dundar aðeins að dundar ja. En hvað leturðu framleiða þetta? Þetta er bara skorið út fræsað út hérna í format og svo er þetta líka hérna innanlands prentað og allt saman gert hér sko Já, glæsilega Og svo hérna eru til þess þessir eggjabikarar mm. Þetta er að vera grafískur hönnur er líka hérna, að segja alltaf sögu Við þurfum alltaf að hafa pottet að baki Það er mjög öguð vinnubrögð í grafískur hönnur sem hafa nýst sér mér mjög vel í þessu fæi sem vöru hönnur Og þetta er sagan landnámshænina Og landnámshænan íslenska er litríkasta hænukyni heimi og hefur verið óbreytt frá upphafi og ástæðan fyrir þessu mikla fróðleik mín er það að ég líka lærður leiðsögumaður þannig að ég hef oft þurft að segja þessu sög litlu íslensku pútina Já. Og þá hugsaði þetta þannig að hérna fyrst kemur eggið og ég ákvað það ég að leiða þessari spurningi hvort kemur undan eggið að hæna kúldísæðan ákvað að eggið ekki kemur fyrst sem breytist í unga og sem endar sem hæna á priki þannig að maður getur geymt það svona og þetta er til bæði svona litríkum þetta er hérna plexi og PFC efni
sem ég blanda hér saman. Og hver gerir það? Ég set þetta saman sjálf. Ég læt hérna skera út fyrir mig hringina og svo set ég þetta saman. Mm-hmm. Og þetta má fara í uppþvottavél. Okay. Það náttúrulega algjör snillt. Já, það það. Og hérna þetta svona meira skandinavist. Þetta hlynur og plast mm-hmm. sem ég blanda hér saman. Má náttúrulega ekki fara í uppþvottavél. Og svo hérna í kjölfar þessa mikla hruns og mikillar þjóðernishyggju þá ákvað ég gera svona almennilegar íslenskar hérna. Landnámshænur. Þannig er hérna, þannig er mér nokkur útgáfur af þessu. Og þetta í gjafapakningum og það líka á ensku og íslensku. Mm-hmm. Þegar ég bara gerir ráð fyrir því að allar mínar umbúður og allt á ensku og íslensku. Og síðan, ekki síst, að fá hérna þessi skála sem ég smíða sjálf. Mm. Þetta svona formbreytt. Ég held áfram með þetta ruggandi skálaform. Mm. Og kannski að því ég alveg upp í Vestmannin, alltaf hérna báturinn hangir í manni einhvern veginn. Mm. Þetta formbeigður og spónlegaður pappi. Þetta sem þetta endurinnum pappi sem ég spónleg og formbeig. Og ég kalla hérna þessa skála duggadugg. Já. Og þær eru bæði úr þarna eins og þú sér, ef þú getur kannski tekt í þessa. Úr svona dökkar og síðan tvíviða. Já. Og mér hefði aldrei tótt í huga að það væri pappa. Nei. En mér finnst sko, ég meina Ísland nú ekki ríkt að skóum. Við erum ekki mikil skóvarþjóð. Og maður þarf að nota vel það sem við höfum. Svona eins og með laufabrauði. Þú veist, það var örþunnt, útskorið, af því það var svo lítið til að hveiti. Þannig að mér fannst þetta sniðut að það ekki mikið til hér af skói. Þannig að þetta bara Gerir þetta sjálf? Já, hérna. Já. Minna sumar konur eru flinkar að prjóna. Mm-hmm. Ekki ég. Þú er greinlega flinka hanna. Já, og smíða. Þannig að ég svona dunda mér í bílskur. Já. Og svo og hérna ég líka með þessi hérna. Þessi hafa verið núna, þessi fuglahús. Mm. Þetta handrænt keramik sem ég skreyti. Og þetta til þess að hengja upp í tré úti, já, eða þú getur líka notað þetta sem ljósker. Já. Og ég flutti inn hérna þessi fallegu kertaljós, uh-huh. af því ég fann þau ekki hérna í Íslandi. Og þá getur maður verið með þetta úti í tré þegar fyrir að rökkva og þá slekknar aldrei á kertinu sko. Nei, nema þegar að þú veist yngur puttunum inn í og slekkur. Já. Og svo getur maður líka haft þetta inni. En hérna, systi mín Aldís. Uh-huh. Hún rennir þetta fyrir mig. Já, þetta frækvæm. Og svo hef ég smíðað hana þess svona hérna álhyllur fyrir kyljubókahyllur sem eru sérstaklega hannaðar fyrir kyljur. Já. Af því að ég mikill kyljubókasafnari. Já, og svo hérna. Já, og svo þetta frumsmíðinu. Þetta eina típa, þennan stól. Ég smíðaði hann fyrir sýningunni fyrir að ég handverki á hönnun. Nei, hjá fyrir ekki í hérna hönnunamars. Já. Og hann eru áli. Og ég voða stolt af þessari smíði, kalla hann Retro og Smile. Þetta er fortíðabrosi, þetta minnir mann á hérna sumar ljúfa daga. Mm-hmm. En hann hefur ekkert komist áleiðis af því að ég að lýsa hér með eftir einhverjum til þess að mér vanta partner í þetta alls saman. Einhvern sem að vill styrkja framleiðsluna þína? Já, bara, mér vantar líka bara markaðsmannuski og mér vantar bara samstarfsfélaga sko til þess að koma þessu öllu áfram. Af því að þetta allt komið, en það ekki nóg, þú veist að það þarf að selja það. En hérna, það voða erfitt að vera einn og ég búin að vera einn allan en tíma en hér með, sem sagt, vanta mig samstarfsfélaga. Já. Meðal annars með hana stól sem, hérna, mjög skemmtilegur. Já, sem það. Og svo líka þessar, hérna, álhyllur það eru líka mm-hmm. flottar. Þetta frábært alveg, þetta alveg ótrúlega fjölhægt. Takk. En tíminn okkar því miður búinn. Já. Og eitthvað sem vilt segja lokum? Nei, tíminn búinn. Já. Það annar þáttur. Ég þakka að ég kælega fyrir að bjóða okkur hingað heim og gaman að sjá fjölbreytnina hjá þér og ég vona að þér takist að finna einhvern partner. Ég vona að það hér með. Ég auglýsa þetta hér með. Sko. Já, og gangi vel með þetta alls saman. Já, takk fyrir. Og ég takka fyrir kvöld og við sjáumst að vikuliðinni. Takk fyrir að horfa. Stars shine and bright above. Night breezes seem to whisper